خیلی خوب. سلام بچه ها، اسم من هلیوسه و امروز اومدم درباره یه چیز خیلی خاص حرف بزنم. درباره اینکه بچه ها بعضیامون یه انتظاراتی رو از بازی ها داریم. بعضیامون میخوایم بازی های مورد علاقه خودمون رو داشته باشیم. مثلا بعضی هستن از بازی های شوتر خیلی خوششون میاد. چرا؟ چون مثلا از بچگی با فیلم هایی مثل جان ویک بزرگ شدن. دوست دارن یه تفنگ دستشون بگیرن که تمرکز خیلی فوق العاده ای داشته باشن، دقت خیلی خیلی فوق العاده ای داشته باشن. و اون شخصیت هایی که از بازی هایی مثل شوتر خوششون میاد، بازی هایی مثل کال آف دیوتی رو پلی میدن. بعضی هم هستن علاقه خیلی خیلی زیادی به کمان و شمشیر دارن. چرا؟ چون مثلا با بازی هایی مثل جومونگ بزرگ شدن و فیلم هایی مثل جومونگ، البته جومونگ خودش هم فکر کنم بازی هم داشت، با همچین به قول چیزهایی بزرگ شدن و اون آدمایی که از کمان و شمشیر خیلی خوششون میاد بازی گاستاف سوشیما رو روی لیست علاقه‌مندیاشون میذارن. البته بعضی هم هستن مثل خود من که عاشق جادوگریان. آره درسته. مثلا با فیلم هایی مثل هری پاتر و ارباب حلقه ها بزرگ شدن. مثل خود من با همچین به قول فیلم هایی بزرگ شدم. علاقه خیلی زیادی به این فیلم ها داشتم به خاطر اینکه توش جادو به قول حرف اولو میزد. از بازیایی مثل وارکرافت خیلی خوشم میاد، یا دوتا 2. اگه به من بگن 3 تا شخصیت از دنیای بازی ها و فیلم ها به قول اسم ببر، درجا 3 تا شخصیت رو میگم. اولیش رو اگه بگم میگم اینووکر، بله، کیلثاس. و دومیشو میگم سوفیا ولنادس از کاسلوینیا یا همون به قول تلفظ فارسیش کاستیلوانیا. یا میگم جینا پرادمور از به قول ورلد اف وارکرافت. اگر بخوام از دنیای فیلم ها هم بگم، درجا دکتر استرنج و دکتر فیت رو به قول میگم. بچه این جادوگرا که الان هستن حالت ساپورتیو نیستن. درسته به کامراد هاشون کمک میکنن ولی ساپورت خالی نیستن. چرا؟ چون اکثرا توی فیلم ها و بازی ها میج یا سورسرر یا جادوگر حالت ساپورتیو داره ولی اینا اینطوری نیستن. این بوکر اینطوری نیست، سوفیا بلنادس اینطوری نیست، جینا پرادمور اینطوری نیست. اینا کلن جادوگر خالصن، مین دی پی اس هن، خودشون میرن جلو. به کسی کمک نمیکنن که دی پی اس بهتری بده، به کسی کمک نمیکنن که خودشون به قول اون به کسی که به طرفی که کمک میکنن بهتر بجنگه. خودشون به قول وارگیرن، خودشون سلحشورن، خودشون جنگجوان. و یه شرکتی هست به نام لومینس پروداکشنز یه بازی رو طراحی کرده به نام forspoken که یعنی خوراک آدم هایی مثل منه که عاشق جادوگری هن. یک جور تشنه جادوگری دارن که هیچ وقت نتونستن این تشنگی رو رفع کنن و که هیچ وقت هم نمیتونیم. چرا؟ چون جادوگری در اصل وجود نداره، کاملا یه چیز خیالیه. این تشنگی رو شاید با یادگیری شاهد بازی بتونیم رفعش کنیم یا با بازی کردن همچین بازی هایی، ولی هیچ وقت نمیتونیم به طور کامل رفعش کنیم. موضوع چیه؟ موضوع اینه، منی که علاقه خیلی خاصی دارم به اینجور بازی ها، نمیگم آقا از کال آف دیوتی خوشم نمیاد، از اساسینز کرید خوشم نمیاد، از فورتنایت خوشم نمیاد، از پابجی خوشم نمیاد و فقط مثلا ورلد اف وارکرافت. البته ورلد اف وارکرافت همه این چیزایی که گفتم خودش داره، یه جور برای همه سلیقه هاست. و نمیگم فقط مثلا یه بازی مختصر، یه بازی خاص، نمیگم فقط یه بازی خاص، میگم آقا این بازی ها رو دوست دارم. الان اگه به من بگم بهترین بازی چیه، من اولین
بازی که به ذهنم میاد میگم اساسینز کرید، ولی یه بازی هایی هستن که میذارمش مثلا توی فیوریت، توی لیست مورد علاقمندی ها، توی لیست علاقمندی ها. بازی در واقع فقط مختص من و آدم هایی مثل من ساخته شده. مطمئنم سازنده هاشونم آدم هایی هستن مثل من، چون همچین بازی رو واقعا درست نمیکنن. اینجور بازی ها هم چون خیلی علاقمنداشون کمه، زیاد فروش خیلی خوبی ندارن و این یه جورایی یه ریسکه که یک سازنده بیاد یک همچین بازی رو به قول معروف دیولپ کنه. البته اینجور بازی ها معمولا خیلی سختن و قشر عظیمی از پلیرها بچه‌های زیر 15 سال هم هستن و این به قول بچه ها نمیتونن بازی های سخت رو پلی بدن، به خاطر همین واقعا فروش خیلی کمی دارن. خیلی خوب بچه، بریم فعلا forspoken رو ببینیم. خیلی خوب بچه ببینین دارم درباره این حرف میزنم. الان این یک فایرواله، البته در واقعیت یک لاکواله. نگاه کنین خیلی اصلا ورایتی خیلی زیادی داره. Forspoken is a lot more fun than I expected. میگه forspoken خیلی از اون چیزی که من انتظارش رو داشتم فانتر بود. فانتره. Thus far, there have only been a few glimpses into combat, while the marketing campaign has, in my opinion, done the game a disservice by focusing on campy طرف نظرشو میگه. dialogue instead of what میگه گروه مارکتینگ بیشتر روی دیالوگ ها دارن تمرکز میکنن تا خود بازی Forspoken is doing که گیم پلی بازی. best. Because what's actually here is an RPG light with a very آره دیگه میگه RPGه. heavy emphasis on big bombastic combat sequences that have an optional bonus challenge for tryhards like myself in a Devil May Cry-like combat rating system. میگه شبیه Devil May Cryه. خیلیاتون باید بازی کرده باشین Devil May Cry. Forspoken surprised me with this focus on combat, roaming bosses to challenge, and a map filled with objectives to complete. I finished my demo excited to get better ratings in fights. آره بچه خودشون کلا بازی رو پلی دادن. And to see how all this ties into حالت دموشو البته پلی دادن. Frey's experiences in her fish out of water story. خیلی خوب. The majority of this demo was focused around world exploration, داره خاک‌افزاری میکنه. controls, خیلی and خفنه. combat. However, the little bit of banter we got between Cuff and Frey did have some insight as to how their dynamic will work. Cuff will give you the details about a person, place, or thing, while Frey continues playing the fish out of water role, asking a plethora of questions. Nothing seemed particularly forced or campy, which you'd think would be oozing out of every corner given how the team was lambasted on social media for their marketing Dragon. campaign. بچه واقعا میگم دختره رو خیلی خوب طراحی I was کردن. especially خیلی glad to خوشگله not find دختره. any grating filler conversations as the two چون explored. نمیدونم کسلوینیا رو پلی دادین. اونجا هم یک گیبریلی هست. فکر کنم اسمش رو درست گفته باشم. گیبریل. اونم یه سلاحی داره، زنجیره. ما اینجا هم همون هست، منتها به صورت جادویی. به صورت Otherwise, the world we explored was دیگه. quite interesting. The entirety of the plot focuses around planet Athia and an event known آره as میگه کلا هر اتفاقی که میافته داخل سیاره اتیا میافته. اتیا اسم سیاره است. the break that has transformed animals into beasts, the dead into zombies, and introduced magic bearing میگه با حیوانایی که هیولا شدن و با زامبی ها طرفیم. tantas onto the playing field. The latter were sent by a mysterious Wow. character known as Prav, who we don't learn much about besides Prav? some flavor text in the menus. What we do know is Prav is able to send unjust enforcers and a pitless فکر کنم arbiter mini-boss after اسم ویلن اصلیه که کلا مینی باس، یه جورای مینی باس سمت ما میفرسته که Frey. Baş This all took böcek. place during one of the 5 missions in our build, all focused on teaching you the game's core mechanics. And that's what the majority of this demo was for. The amount of combat options are a bit staggering at first. Thankfully, the 22 abilities we had access to were split into 2 sets, Frey's magic and Scylla's magic. میگه 22 تا ابیلیتی هن که به 2 بخش تقسیم میشن. یه فریزه، یه And دونم you could swap between those two were split into 2 sets,
Frey's magic, and Scylla's magic. Scylla's magic. And you could swap between them easily by pressing left or right on the D-pad. میگه آسون Additionally, استفاده to give you more کردنش. time to plan each attack, you can set your gameplay options to make your ability swaps on the radial interface either slow down time, stop time entirely, or do nothing once you've become چون میگه کلا accustomed to the system and can knock out some nutty combinations میتونین زمان رو هم نگهش دارین یا هم میتونین اسلو داونش کنین، آروم ترش کنین with ease. So we didn't که بازی براتون آسون تر بشه. فکر کنم have all 100 plus magical abilities at our disposal, but the 22 abilities we did juggle میگه بیشتر از 100 تا ابیلیتی داره ولی ما 22 were تاشو varied and بررسی interesting. کردیم. میگه جاگل به خودی خود معنی شعبده بازی میده ولی اینجا فکر کنم معنی بررسی کردن رو This بده. included 2 surge abilities, aka your super move, 6 main attacks, aka your go-to punchier shooty moves, and 14 sub or support attacks, aka one-time use magic abilities that enter a cooldown period after use. Frey's magic included 3 main attacks, burst shot, shield shot, or scatter shot. خیلی خب میگه فریز ماجیک داره. فریز ماجیک هم خودش به 3 دسته تقسیم شده. یکیش برست شاته. برست بچه یعنی این تخ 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 یه مکس تخ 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 باز یه مکس تخ تخ تخ. این مکس ها حالا دوره‌ایه که برست رو میزنه. برست یعنی این تخ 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 بزنه بره. شیلد ماجیک که دفاعیه، مربوط به دفاعه. Which are scatter typical shot. projectile abilities that send projectiles outward اسکرر یعنی پخش کردن کنن. to shoot things from a distance. Of course, all these main آره دیگه میگه از فاصله میندازی. abilities can be charged to shoot larger projectiles, but you're also left vulnerable during that time. The secondary attacks are support-based, so خدا خیلی زیاده بچه. سکندری ماجیک هم داره که بهش میگن ساب. اون فریز بود، اینم سابه. you'll use things like bind to tie up بایند یعنی گرفتن. opponents, تایز اپ leech انمی. تایز اپ یعنی حالا انگار میبندتش. to summon poison curing یونم لیچ هستش. لیچ یعنی لاشه فکر کنم، یادم نیست این لیچ یعنی چی، ولی میگه plants, آره دیگه این وارلاک پویزن با سم کار میکنه. screen to summon stones around you یونم سکرینه. surrounds you with stones that defeats attacks. Defend as attacks. a rock shield, آها اون آخریش هم بیشتر حالت دفاعی داره. disperse and implant to create plant turrets to auto attack, Alright. or prime to lay a magic trap that will خدای blow من. up should someone step onto it. The surge ability, Genesis, creates a massive spike of roots from the ground that این هم سرج Snare. ابیلیتیشه. سرج بچه یعنی موج. ensnares and damages این ریشه ها روت ابیلیتی سرجشه. anything caught within. Scylla's magic was by far my preferred method of approaching combat. میگه سیلاز ماجیک همون سیلا. ابیلیتی سیلا میگه مورد علاقه منه فکر کنم گفت. Didn't hurt that most things were vulnerable to it in this بچه خیلی زیاده، هر چقدر بگی زیاده اصلا ابیلیتی هایی که داره. The 3 main attacks that involve fire are Arc Slice and Blast Slice that give Frey a huge fire lance, or Rage Slice that allows your fiery fist to become the weapon. Even خیلی خوب. lance آرک سلایس کارش با رعد و برق. لایتنینگ. بلاست سلایس اون نیزه بود، اون همون بلاست سلایسه و این هم ریج سلایس or هستش. Rage Slice that allows your fiery fist to become the weapon. یه جورایی پنجه بوکس جادویی. Even Scylla's sub abilities are incredibly powerful. وای خدا ساب بود. Charge send you dive kicking at top speed into an opponent's face, pushing them back and damaging them at the same time. Bombardier does the same, but triggers an explosion that does area of effect damage. And Fire Trap creates a lava bubble to burn away at anything stepping inside of it. یه جورایی حالت بمب گذاری و اینجور چیزاست که مثلا روش بیاد مثلا میترکه بمب. There's also less in-your-face options here like Aegis, which I don't know how to say properly, that cancels out an enemy's attack or یه دونه ابیلیتی ایج هم داره که eliminates defense-reducing spells applied to Frey. میگه یه جورایی حالت کیور داره، حالت درمان داره. حالا انمی حریف که تو رو مثلا نفری میکنه اونا رو ور And میداره. my personal favorite, Crucible,
will engulf a circular area in flames and allow Frey to do more attack damage to anything captured within. Combine that with the incredibly powerful, say it with me, conflagration, which engulfs anything in front of you in a massive wave of fire, and you'll likely be walking away from most encounters victorious. Both Frey's and Scylla's magic also benefit from parkour abilities, offering additional options if airborne, as the parkour آره elements دیگه میگه میتونی ابیلیتیاتو با are پارکورت separate. You can also use the Spider-Man هماهنگ کنی. web zip style ability Spider-Man zip style. to get up close آره and دیگه personal همینه. should you need to, or منظورش simply همینه. dodge to the left or right and avoid an attack. And all of this is combined with a combat rating that is constantly judging how well or poorly you've been doing the entire time. I will admit that I became obsessed with figuring out how to improve my score, as that letter D lingered far longer than I liked. With all these abilities, I'd love to see what a Frey S tier combo looks like, hoping it would make even Dante from Devil May Cry blush. آره دیگه هی میگه شبیه Devil May Cry. In addition to all the combat elements, I was surprised by the amount of gear you can add to Frey, because each item had several stats to bolster your attack, میگه این آیتمایی که داری منظورش لباسه، defense, or magic. Those items include clothes, خودشون جادوی necklaces, خاصش and خودشون even what I دارن. assume دفنس دفاع اینجور are چیزا. press-on ناخونم nails هم تو that yes, داره. you can paint if you choose to do so. میگه میتونی پینتش کنی ناخونم تو. البته نمیدونم اون طرح‌ها رو میگه یا رنگش رو میگه که میتونی Cloaks نقاشی have کنی. stats for attack, defense, and in this build, a purple or red magic rating buff, in آره addition دیگه میگه کلوک همون شنلش رو میگه. to 3 random buffs on each piece of gear. Necklaces buff health and defense stats with that same گردنبند هم داره که بیشتر مربوط به هلثشه. purple or جونشه. red rating the cloaks had, and seems to focus more on damage buffs. Finally, the nails. This is where your spell باف میگه که دمیجت بیشتر بشه. buffs are located, and you'll see everything from Frey's spell damage, plus 5% here, or something more fun like killer blows generate a shockwave. With that knowledge, you can start imagining what Frey's going to look like even early on in the game. Enemies are going to be knocked to the ground, electrocuted, generate a shockwave on their death, all while bursting your surge ability, meaning you'll be ready with an ultra strong attack to finish off anything remaining. I can't wait to see what other passive options we'll be able to stat into later on. To put خیلی خب بچه‌ها those skills to the خیلی test, زیاده. they've littered the در map بازی رو کلا توضیح میده، ولی من به خاطر اینکه وقت ویدیو خیلی زیاد نشه برین اینو خودتون نگاه کنین اگه علاقه داری. و اینکه دیگه من اینو زیاد اضافهش نکنم. اگه خوشتون اومد حتما لایک کنین که به قول یه جورایی یه حمایت خیلی بزرگه، و اگه سابسکرایب هم نکردین سابسکرایب کنین. خیلی ممنون که ویدیو رو دیدین. امیدوارم خوشتون اومده باشه. دارم حالا کانتنت همو بهتر و بهترش میکنم. امیدوارم بتونین به قول معروف بتونم که از این بهترش هم بکنم. مرسی. فعلا خداحافظ.